Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Pertama, sama-sama geutanyoe pujoe Allah Subhanahu wa Taala. Juga tabeuseulawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sekaligus kepada keluarga dan sahabat-sahabat sekalian. Dilikot nibak nyan takzim, takrim, keumuliaan lôn tuan dan geutanyoe bersama kepada Abu di Langkawi, Abon di Trienggadeng, dan gurée geutanyoe nyang na di sampéng geutanyoe bersama mandum. Juga kepada gurée-gurée banmandum, pimpinan dayah, gurée-gurée majlis taklim, istimewa sekali kepada seluruh jamaah majlis ilmu, majlis zikir, tanyoe lah nyang ka neubri lé Allah até nyang mantong cinta keu ilmu, cinta keu ibadah. Dan bak malam nyoe, geutanyoe tameusapat inoe, pertama, niat tanyoe ibadah, tabeuramal. Mulai tameulangkah dari rumoh bandum-bandum beujeuet keu nilai fahla, taduek disinoe juga duek ibadah, duek beuramal. Seumoga fadilah majlis ilmu beuneilimpahkan lé Allah keupada geutanyoe, dan fadilah majlis zikir juga tamohon bak Allah beuneilimpahkan keupada geutanyoe dan beumanfaat mulai di dunia dan di akhirat. Lôn tuan bak malam nyoe hadir disinoe, seubeuna jih kon lah peunaseuhat, hanya untuk sambong naseuhat ulama-ulama awai. Nyang ulama nyan geusambong juga dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, watée tadeungoe naseuhat, walaupun jiteubiet dari babah lôn tuan, seubeuna jih nyan kon ata lôn tuan. Kon dasar taseumike-seumike keudroe teuh. Ha. Meunyoe bak malam nyoe lôn baca kitab Imam Al-Ghazali, neuanggab mantong tanyoe taduek bak majlis Imam Al-Ghazali. Lôn nyoe ibarat mik mantong. Nyoe malam nyoe, droeneuh trok keunoe nyoe, nyoe neudeungoe tutoe lôn. Nyoe. Pane nyoe kon tutoe son nyan deungoe. Nyan lôn peumaté, peumaté son meudeuh tan lé. Arti jih nyang deungoe malam nyoe, jak deungoe son. Ha, deungoe speaker nyan. Cuman teupeue bahwa imusu jih kareuna inoe imusu. Ha, seubeuna jih musu nyoe, nyoe speaker sit nyoe. Ha, bak malam nyoe lôn baca kitab Al-Ghazali, seubeuna jih nyoe lôn speaker sagai. Ya. Nyang ubé buet teusampaikan ata Imam Al-Ghazali, sidroe ulama dan aulia, dan Al-Ghazali sendiri juga, kon droe geuh sendiri, tapi nyoe sumber jih idéh bak Rasulullah, sumber jih dari Al-Quran, sumber jih dari hadis Rasulullah, keudéh iwoe mandum. Ha, cuman geupeugah bak geutanyoe nyoe, ha, untuk peumudah. Meuseumeumalam nyoe ilôn lôn peugah lagée Al-Ghazali peugah, ngon basa Arab lôn baca. Muphom droeneuh? Lagée Al-Ghazali peugah ju lôn baca ju basa Arab, droeneuh deungoe, enteuk. Ha. Meubasa Indonesia tapeugah pih hampah geutanyoe ureuëng Aceh kan? Beubasa Aceh lom. Ha, jadi hana ngon basa Arab. Ha. Kareuna pakon? Geutanyoe han mampu taceurna nyang kon bahasa rot, bahasa nyang tamuphom. Maka payah peumudah lom. Ha, peumudah lom supaya mangat ék taceurna, mampu taceurna. Ha. Meunan cit Imam Al-Ghazali hana neubaca Quran bak tanyoe. Geubaca ju Quran, geupeugah ju ka eu ju keudroe idéh lam Quran. Muphom idéh? Ha, teunjak bak teungku, mangat mantong peugah hai. Kiban nyoe teungku, kacok Quran ka eu ju keudroe keuh. Peue gata nyang bak lôn, tatu'oh kalon? Ha, pajan tatu'oh. Jangankan Quran, meubahasa Arab dan tatu'oh. Jangankan bahasa Arab, meubahasa Indonesia eunteuk hampa. Nyoe tanyoe ureueng Aceh, sibeu Aceh ju. Nyang meunan? Ha, maka malam nyoe, ya ubé buet nyoe tanyoe, paleng kureueng takheun nyoe tajak, tadeungoe naseuhat Al-Ghazali nyang ingin lôn sampaikan kepada geutanyoe, nyang Ghazali neunaseuhat keu murit. Ha. Dan manfaat naseuhat nyoe meunyoe tateurimong. Pajan barô geukheun tateurimong? Di saat tatem amalkan. Ha, meunyoe ka tatem amalkan, nyoe bermanfaat. Maka mari sama-sama geutanyoe tadeungoe peue naseuhat Al-Ghazali. Bismillahirrahmanirrahim. Ya waladi, akhtasiru laka nasihah fi thamaniyati asya. Wahai anakku, aku ringkaskan nasihat padamu dengan delapan perkara. Nyoe naseuhat luwah that, tapi geusimpulkan, geupeuringkas menjadi lapan boh dan menjadi inti. Delapan perkara. Nah. Jadi, lapan boh nyoe nyang neunaseuhat lé Al-Ghazali. Peuet tinggai, peuet peubuet. Ha, arba'atun turkiyah wa arba'atun fi'liyah. Peuet peukara nyang peureulée tatinggai dan peuet peukara nyang peureulée peubuet. Jadi, lapan boh naseuhat. Peuet atra payah tatinggai, peuet payah peubuet. Ha. Nyan ingat enteuk, droeneuh bée-bée nyang ka lheueh peugah nyan beugét tinggai. Bék tuwoe-tuwoe. Ha. Untuk menjadi sikap dan perilaku geutanyoe. Keupeue tujuan atra nyan? Peuet peukara nyoe. Hatta la yakuna ilmuka yaumal qiyamah khasman laka wa hujjatan alaika. Sehingga tidak adalah ilmumu di hari kiamat menjadi khasam, lawan yang menuduhmu, melawanmu. Bék jeuet iéleumé nyoe meunjadi seubab bagi geutanyoe tamong lam neuraka. Kon manfaat, jeuet keu musoh. Bék sampai uroe kiamat, iéleumé nyan meunjadi musoh, kon peumbela geutanyoe. Dan jeuet keu hujah, arti jih alasan nyang mengalahkan geutanyoe, nyang membuat geutanyoe menderita dan neuseksa lé Allah. Biasa ngon iéleumé nyan tanyoe seulamat dari neuraka, tatamong lam syeuruga. Tapi nyoe kon, ngon iéleumé nyan tatamong lam neuraka. Maka supaya ilmu nyan bermanfaat dan bermanfaat nyan sampai trok uroe akhirat, maka peureulée lapan peukara nyoe jaga. Walaupun iéleumé nyan bacut atawa le nyang geutanyoe miliki, supaya bermanfaat, beutajaga lapan peukara. Peuet tinggai, peuet peubuet. Nyan bat. Man malam nyoe tapeugah ubé-bé até. Ha, habéh 8. Tapeugah 4 mantong. Ha. Jadi, inoe phon ilée nyang peureulée taneuk peugah. Teuh peuet nyang peureulée geutanyoe peubuet. Peuet peukara nyang peureulée talaksanakan menjadi sikap dan perilaku geutanyoe, supaya mangat bermanfaat ileumé nyang na bak diri geutanyoe. Al-awwalu, yalzamuka an tuaddiya ma amarakallahu ta'ala bihi, mithla ma tuhibbu ayyuaddiya abduka ma amartahu bih, wa anta radin anhu, wa kullu syai'in la turdi bi fi'lihi min abdika, fala turdi an nafsika bi fi'lihi fi tahaqquqi ubudiyatika lillahi ta'ala. Pertama, kamu mestikan dirimu, wajibkan dirimu bahwa engkau tunaikan seluruh perintah Allah Ta'ala. Seumpama apa yang engkau sukai bahwa dilakukan oleh hambamu, apa yang engkau perintah. Dan kamu senang dengan hamba, dan apapun yang tidak kau senangi, jangan engkau senangi dilakukan oleh hambamu kepadamu, jangan engkau bersikap melakukan kepada Allah. Inoe keuneuk peugah peue? Dalam tahadapi agama, tahadapi perintah-perintah Allah, aturan-aturan Allah, cara jih meunyoe gata na lamiet, tapeugét bandengan, sidroe ureuëng na lamiet, pakiban geuhnyan barô seunang até sikap lamiet nyan teuhadap geuhnyan. Meunyoe geutanyoe hana tatu'oh nyoe, bicara lamiet karena hana peungalaman. Meunyoe ureuëng jameun teuh geupeugah lamiet, nyan na peungalaman. Na peungalaman geutu'oh muphom. Nyoe roh meupeugah tabaca bak ureuëng hana lé masalah lamiet. Bukan lamiet inoe. Kan? Cuman tadekatkan meunoe mantong. Tanyoe na ureuëng nyang bawahan geutanyoe. Peurtama, meunyoe geutanyoe ureuëng chik na aneuëk. Meunyoe toke na aneuëk buah. Meunyoe atasan na bawahan. Ha. Geutanyoe teuoh gambarkan, meunyoe geutanyoe sidroe ureuëng chik, aneuëk nyang pakiban nyang paleng tasayang. Meunyoe geutanyoe sidroe toke, aneuëk buah nyang pakiban nyang paleng tasayang. Meunyoe geutanyoe sidroe suami, istri nyang pakiban nyang paleng tasayang. Pasti aneuëk nyang paleng seumatéh seulalu dijaga peurasaan mak, peurasaan yah, dan peue mantong nyang menyenangkan ureuëng chik teutap dilakukan, walaupun atra nyan brat jrai. Kira-kira aneuëk nyang lagée nyan nyan, ék tabeunci atawa tasayang? Keu likot saban dijaga ureuëng chik. Pakon han kapeubuet? Lôn nyan han geubi lé ureuëng chik lôn, geutham lé mak, geutham lé ayah. Keupeue kapeubuet nyan? Kareuna nyoe geuyue lé ureuëng chik. Kira-kira nyang seumatéh lagée nyan na geusayang? Tasayang? Pasti. Meunyoe meuninggai, sang maté droe-droe ateueh. Meunyoe lagée nyan akai. Meunyoe sakét jih sang leubeh gét sakét, sakét droe teuh. Keu tatu'oh gambarkan, Maka untuk geupeutoe muphom lé Al-Ghazali geuneuk naseuhat, kiban tanyoe berhubungan ngon Allah. Seubandéng nyan keuh lagée nyan, seumatéh mantong ngon Allah. Seumatéh. Seulalu tajaga bék teupéh. Meunyoe aneuëk bék teupéh peurasaan ureuëng chik. Uroe nyoe bék teupéh ngon atoran Allah Taala. Lagée nyan cok sikap berhadapan dan berhubungan ngon Allah. Seulalu tajaga pakiban atoran Allah, bék na alasan laén. Teutapi meunyoe aneuëk nyan batat, seulalu na alasan. Alasan untuk hai patéh ureuëng chik, na alasan bak droe jih lam pikeran droe. Si hana beutôi, si han paih, alasan nyoe, alasan jih, leupah jai alasan. Tapi bagi aneuëk nyang taat, hana alasan jih. Nyang peunteng kiban teunang ureuëng chik. Meunanlah hamba apabila mampu taat kepada Allah, lagée sidroe lamiet nyang taat kepada po jih, meunan keuh nyang geupeurintah lé Al-Ghazali geunaseuhat kepada aneuëk murit geuh. Nyan ilée nyang peurtama. Peue nyang mantong nyang han seunang ipeubuet lé lamiet geutanyoe, ilawan geutanyoe hana seumatéh, geutanyoe pun ngon Allah bék talawan Allah. Ikot mantong. Meuseu geutanyoe na dawa-dawa. Dawa bah péng, dawa bah harta, dawa suami istri. Watée dudoe peuseuleusai mantong, tanyong mantong, nyang geuatô lé Allah kiban. Nyan seuleusai masalah. Mandua meuseu jih lam rumoh tangga mantong, suami istri. Ka jeuet lah, bék hinoe peusalah lakoe, lakoe peusalah peurumoh, peurumoh peusalah lakoe, ka habéh-habéh. Na habéh-habéh. Cit salah droeneuh, pane salah droeneuh, cit salah kah. Ha. Kan sabe-sabe salah. Kiban nyoe geutanyoe tarasa droe teuh hamba Allah. Hai ubé buet meunurot agama, meunurot Allah kiban lé. Keudeh mantong tapeutupat. Bék tapeutupat meunurot pikeran maséng-maséng. Nyan han teupat jih. Meunan cit konflik antar sesama. Meunyoe peuteupat ngon pikeran, nyan kon teupat, meutamah cikok. Dia tapeuteupat iku mie, iku mie tu cikok dan peuteupat. Teupat. Ha. Pakon tanyoe keumbali keupada Allah? Teumatéh nyoe, hai nyang tajaga, kon tajaga peurasaan droe teuh. Jaga mantong atoran Allah Taala. Nyan cara udeb meuagama. Bak meukeuluwarga kadang-kadang watée meuweuek. Ya, teuweuek, weuek hareuta, beurai, nyan meukupru kadang dawa. Pakon le keu jih, pakon niet keu lôn, pakon lampôh nyoe keu jih meudeh keu lampôh nyoe keu lôn. Ha. Watée lagée nyan kiban, keumbali mantong, hai nyang geuatô lé Allah pakiban, nyang jroh bak Allah pakiban, nyang jroh bak agama pakiban. Bék na peurasaan rugoe, taikuti lagée na atô lé Allah. Nyan Allah akan neugantoe singoh uroe akhirat leubeh laba nibak nyan, walaupun nampak rugoe di donya. Asai taikuti lagée Allah atô. Pokok jih dalam segala hal, kembali kepada Allah. Allah sendiri lam Al-Quran pun neupeugah, "Fa idza tanaza'tum fi syai'in faruddu ilallah war rasul." Meunyoe geutanyoe berkonflik pada saboh-saboh perkara, kembali kepada Allah dan Rasul. Kiban kheun Allah, kiban kheun Rasul, kiban kheun agama, meunan mantong tacok sikap. Jeuet meunan? Na timoh pikeran, "Rob han cocok meunan." Ha. Sabab tu bunoe, meunyoe taikot nyan, nyoe teungoh tameudawa ngon gob, ka mangat that geuh nyan. Ka mangat that ureuëng jih. Ka susah that geutanyoe, cit ka na alasan. Hana alasan laju. Kiban nyang neuridha lé Allah, kiban kheun Allah lagée nyan. Keujeuet tanyoe watée na dawa-dawa, watée na paih hana paih. Solusi jih kiban? Tanyong mantong hai, meunurot agama kiban lé? Meunurot kheun Allah kiban lé? Meunan ju mantong, seuleusai masalah. Nambah. Bék peutupat meunurot pikeran. Nyang keujeuet lam agama geuyue beuna iéleumé, mangat na tatu'oh peutupat. Lam segala hal beuna iéleumé, ma tatu'oh peutupat. Oh, ta-usaha, beuna iéleumé usaha. Watée na masalah, tatu'oh peutupat. Iéleumé agama jih. Trok bak tameublang, beuna iéleumé meublang. Watée na masalah, tatu'oh peutupat. Bak rumoh tangga, lagée nyan cit. Rumoh tangga cit sabe lagée beulangong ngon aweuek. Ka meukreh sabe-sabe ka. Ha. Tam tum, tam tum. Meunyoe hana iéleumé agama, han tatu'oh peutupat. Uroe nyoe le keuhancuran. Kehancuran di dalam kehidupan rumah tangga, kehancuran di dalam hubungan keluarga, adoe aduen. Watée tapareksa, hana sepakat ngon Islam dalam tajalani kehidupan. Rumoh tangga kon tasepakati rumoh tangga nyoe sesuai ngon Islam. Hak dan kewajiban, husnul muasyarah, etika nyan. Lam kehidupan antar sesama lagée nyan cit. Sabab pakon hana iéleumé. Lôn rata sagoe sabe lôn peugah. Nyoe uroe nyoe nyang deuh that rancu bahwa setiap manusia nyoe mandum meurumoh tangga. Nyang inong jeuet keu peurumoh, nyang agam jeuet keu lakoe. Tapi hana soe bi iéleumé teuntang iéleumé rumoh tangga, iéleumé Islam, iéleumé agama. Ijak sikula, ka ikot peundidikan, mulai SD, SMP, SMA, 12 thon ijak sikula. Imita iéleumé ididik. Teutapi iéleumé jeuet keu peurumoh hana. Iéleumé jeuet keu lakoe nyang gét hana. Lheueh nyan meunyoe hana meurumpok kantô ka keuh rugoe tameurunoe beureukat. Hana iteurimong keu peugawai, hana iteurimong bak kantô, ka keuh rugoe. Peue sabab? Hana peundidikan nyoe. Padahai lapangan keureuja nyang pasti, meunyoe ureueng inong nyang pasti lapangan keureuja ka jeuet keu peurumoh. Ya? Hai meuseutôh tamat, beuteurimong jeuet keu PNS, nyang kana hana meuho tujoh. Dan nyoe teuk nyang dudoe. Ka nyoe ilée? Teutama pai dudoe ka hai teurimong. Rab-rab meuninggai barô teurimong, lé nyang ka pensiun. Ha. Nyang uroe nyoe pih bang ka lewat bacut ka hai teurimong lé. Lheueh na hék tameurunoe, hana pat pakék. Tapi nyang paleng cepat tapakék, nyang keuh iéleumé nyang peue taneuk peubuet nyoe. Kira-kira nyoe masalah nyoe nyang inong peue jeuet keu peurumoh. Ha. Nyang agam jeuet keu lakoe. Óh lheueh nyan watée na aneuk, saboh jeuet keu ma, saboh jeuet keu yah. Nyan iéleumé teuntang seorang ayah nyang baik, seorang ibu nyang baik, seorang suami nyang baik, seorang istri nyang baik. Nyoe seubeuna jih peureulée meurunoe. Ha. Ka wajéb. Memang meunyoe hana reuncana meukawen, hana wajéb. Meunyoe kira-kira na reuncana, nyan ka wajéb. Lagée ureuëng jak u haji ti. Teugeuneuek jak u haji nyan ka ikot manasik. Manasik haji. Ha. Mangat geutu'oh iéleumé teuntang jak u haji. Nyoe uroe nyoe, watée keuneuk meukawen hana manasik meukawen. Meudeh beuna manasik. Peugah manasik meukawen. Ka ya? Tajak u haji padub sagai, kan sibuleuen sagai kan ka tawoe. Ka nyan? Tapi sibuk manasik. Rupa jih inoe payah tapeugah manasik rumoh tangga. Teuh rukon-rukon jih, teuh wajéb jih, teuh sunat jih. Seubeuna jih nyan nyang paleng peureulée. Hai ureuëng jak haji peureulée peugah manasik haji. Ha, jadi manasik nyan peureulée. Ureuëng keuneuk meukat peureulée iéleumé meukat. Mangat tatuoh pakiban tapeurhambakan diri teuh. Watée ka na iéleumé, geutanyoe jeuet taibadat, rumoh tangga nyan teumpat ibadat. Watée ka na iéleumé useuha tapeutimang iéleumé agama, bak tameukat, nyan keudée nyan lagée seumeujid na pahala teuh. Hai kon seumeujid jeuet na iktikaf, sama-sama na pahala. Tajak u blang na iéleumé agama teuntang inan. Teuntang jak u blang nyan, tatuoh jadikan blang nyan teumpat tanyoe beuramal. Hana panen padé, hana, tapi na panen pala. Hana peue-peue. Ada pula padé ka ikab itikong. Tetapi meunyoe tatuoh nyan sebagai amal ibadah seb iéleumé teuh, padé memang han tateumé panen, tetapi na pahala. Trok uroe akhirat, na balasan pahala bak tajak u blang. Pabila na iéleumé. Cara jih nyan keuh payah tateupeue. Pakiban nyang seunang Allah, kiban nyang ridha Allah, pakiban nyang neuyue lé Allah dalam segala hal. Maka beutateupeue peurtama ilée teuntang huköm haleue hareuem lam segala hal. Ha, haleue hareuem. Sabab buet paleng ilée buet tateupeue lé geutanyoe, meunyoe kon haleue, hareuem. Meunyoe kon hareuem, haleue. Dumpeue buet meunan, taduek. Peue haleue, peue hareuem. Nyan droeneuh duek inan. Kan duek inoe. Nyoe duek nyoe peue haleue, peue hareuem? Ha? Haleue. Nan teupoh, teupoh tanoh duek. Nan teupoh. Ha? Kadang tanoh na po meuduek ateueh tanoh gob hana diidin, hareuem kan? Ada teupeue lé po nyoe tanoh nyoe taduek nyoe, nyoe tanoh diidin duek lé po. Ha. Nyang keudua, peue na pahala, peue hana. Ha. Meunyoe geutanyoe taduek inoe untuk tamita iéleumé, tabeuzikir, gohlom tabeuzikir, taduek tapreh nyan mantong, ka na pahala teuh. Ka beuet pahala. Oh, brat hék tapreh, brat lom le pahala. Nyan keuh tateupeue cit. Tapeugah haba pih, tapeubuet-buet apapun, peue haleue peue hareuem. Pasti meunyoe kon haleue ha, nyan iron ka neupot-pot droe nyan. Nyan haleue peue hareuem? Ha? Pasti ka neuteupeue nyoe hana hareuem, maka neupot kan? Ka nyo? Hana hareuem pot, maka neupot-pot droe kan? Ka nyo? Meuseu neuteupeue hareuem pot, neupot? Ha, meunan jih, nyoe peue haleue peue hareuem. Dumpeue buet, haleue hareuem pasti na. Hana, haleue kon, hareuem kon, nyan nyang hana. Nyoe haleue pih kon, hareuem pih kon, nyan nyang hana. Tapi beutateupeue, huköm halal haram nyan mandum huköm, jadi seuluruh peue mantong nyang geutanyoe peubuet, nyan dijangkau lé huköm agama. Bék na lam tutoe geutanyoe, nyoe keu urosan agama, hana haleue hareuem inoe. Nyan ureuëng jahé, ureuëng hana muphom agama. Ha. Bukai, tanyoe nyang peurtama peue? Sikap geutanyoe ngon Allah dalam tamita ridha Allah, yaitu sikap jih, pakiban meunyoe geutanyoe na sidroe lamiet, kiban sikap jih teuhadab geutanyoe nyang taseunangi. Meunalah bandengan geutanyoe mita ridha Allah, arti jih ujong buet seumatéh mantong keu Allah, meunyoe peureulée neusayang lé Allah. Ha, meunyoe ka neusayang lé Allah, insya Allah bahagia dunia dan akhirat. Karena inti jih ridha Allah keu geutanyoe. Meunyoe Allah ridha keu geutanyoe, hana peue-peue udeb, udeb lam bumoe Allah cit, ata Allah. Oh, meunyoe maté, maté pih ata Allah cit, lam kuburan, hinan alam barzakh ata Allah peugét cit. Soe nyang neubantu lé Allah teubantu. Soe nyang neupeubahagia lé Allah bahagia. Singoh bangkét di padang mahsyar. Meunan cit peunentuan bak Allah cit, hana Tuhan laén. Maka uroe nyoe nyang neunaseuhat lé Al-Ghazali keupada murid, ha, meunyoe apabila gata taberibadah keupada Allah, bersikaplah tapeuridha Allah keu geutanyoe, usaha beuridha Allah keu geutanyoe, tabersikap lagée sidroe lamiet bersikap keupada po lamiet. Ha, cuman bandengan geutanyoe ka lheueh tapeugah bunoe, ci bayangkan pakiban paleng seunang aneuëk geutanyoe teuhadab geutanyoe adalah nyang paleng seumatéh dan taat. Meunanlah Allah keu geutanyoe. Nyang keudua, nyan nyang peurtama bunoe meunyangkot hubungan ngon Allah. Naseuhat nyang keudua lé Imam Al-Ghazali, "An tu'amilal khalqa bima tuhibbu ayyu'amiluka bihi." Nyang keudua nyang berkaitan hubungan antar sesama makhluk, sesama geutanyoe manusia. Peue neunaseuhat bahwa gata tamuamalah ngon makhluk, peue nyang tagalak limuamalah lé makhluk ngon gata. Ha, nyan naseuhat. Arti jih pakiban geutanyoe tabersikap ngon ureuëng laén. Ureuëng laén keu makhluk, manusia laén. Pakiban sikap geutanyoe tahadapi ureuëng laén. Cara jih, peue nyang tagalak ureuëng laén ibersikap teuhadab geutanyoe, nyanlah nyang talakukan teuhadab ureuëng laén. Peurtama, hubungan ngon Allah Taala, rumus jih lagée bunoe. Nyoe dalam hubungan antar sesama geutanyoe manusia, cara jih gampang. Bersikaplah geutanyoe teuhadab ureuëng laén lagée nyang taseunang ureuëng laén jibersikap teuhadab geutanyoe. Peue nyang paleng seunang ureuëng laén jipeubuet teuhadab geutanyoe, meunanlah tapeulaku ureuëng laén lé geutanyoe. Muphom kan? Akai nyang kana kan meunan? Akai nyang kana, droeneuh hana ikheun-kheun keu droeneuh lé sidroe ureuëng, ipeugah nyang gét-gét droeneuh mantong, na seunang neuh? Kok seunang na kan? Até ipeubrok droe, ipeugah kheun-kheun keu droeneuh, sakét até na? Sakét. Oh ka. Geutanyoe nyang tapeubuet ateueh gob kiban? Eh? Meunyoe untuk pujoe gob, nyan leupah brat deh, ya. Peugah-peugah gét gob, nyan brat deh, ya. Ayo that jih. Hebat that jih. Na alasan, pokok jih meunyoe keubaikan ureuëng laén tasöm. Ci keuh meutateupeue brok. Nyan, hana tapiôh-piôh tapeugah, meukuboh-kuboh babah tapeugah, taulang-ulang. Tapi di saat gob ilakukan ateueh geutanyoe, na galak teuh? Hana kan? Teutapi watée tapeulaku ateueh gob, nyan kheueh nyang paleng tabeunci meunyoe ipeulaku ateueh geutanyoe, nyan akai nyang kana. Nyan tanda brok akhlak. Nyan kheueh hina brok akhlak. Teukeurah-keurah kan? Ha, maka barô geutanyoe gét akhlak dalam berhubungan antar sesama manusia, cara jih peue nyang paleng taseunangi dilakukan ateueh geutanyoe, meunan mantong talakukan ateueh ureuëng laén. Jeuet meunan. Jeuet. Pakat meunan. Pakat. Akai nyang kana taböh yue keudeh. Bék le taalasan. Kok jak alasan bak putôh ide. Ha. Nyan geukheun akhlak. Apabila tabersikap lagée nyan Ikhlas karena Allah, nyan keuh fahla nyang paleng geuhon timbangan singoh uroe akhirat. Karena fahla göt akhlak. Tapeubuet nyan beukarena Allah, tabeursikap beukarena Allah, nyan ibadat. Pakon tanyoe tabeursikap lagée nyoe? Neuyue lé Allah. Ha, deungon siapa pun lagée nyan. Kon na yö keu maté lé. Kira-kira nyoe ka siap maté mandum? Hana kan? Pakon? Peue sabab? Salah satu akhlak hana göt. Ya kan? Kok brok akai, kok le tabubuet keu-keu ureuëng laén, dum nyoe pakri, hana meutaturi, piléh kabeh tuwoe, teupat lakée meuáh lom. Keu nyoe susah teuh. Maka uroe nyoe, meunyoe kira-kira yö keu maté, ibadat, beramallah dengan berbaik akhlak. Cara berbaik akhlak, lakukanlah sesuatu kepada ureuëng laén. Bersikaplah sesuatu kepada ureuëng laén, siapa pun. Boh suami istri, boh teman, ureuëng chik ngon aneuëk, ngon syedara, peue nyang taseunangi dipeulaku ateueh geutanyoe, nyanlah talakukan ateueh ureuëng laén. Peue nyang paleng tabeunci peulaku ateueh geutanyoe, nyan bék talakukan ateueh ureuëng laén. Geutanyoe ka meunan watée peulaku ateueh geutanyoe leupah sakét taprotes, tapi watée tapareksa droe nyang keu nyan buet ateueh gob. Ka lagée nyan. Nyang jeuet keunong ateueh droe sagai, meunyoe ateueh gob pane na keu tacacah-cacah. Ha. Nyan lagée nyan. Peue sabab? Karena lagée nyan neupeugah lé Nabi, "La yakmalu imanul abdi hatta yuhibba li sairin nas ma yuhibbu li nafsih." Hana sempurna iman sidroe-droe hamba meunyoe gohlom menyintai bagi saudaranya seperti menyintai diri sendiri. Nyoe berhasil neubangun lé Rasulullah keu para sahabat. Ci bayangkan kehidupan para sahabat yang sukses neubangun akhlak, saling menyintai dan menyayangi, hana egois dan mementingkan sendiri. Kok berat kan? Kok berat? Leubeh seunang geule keu gob ketimbang keu droe. Seunang bak peuseunang-seunang gob. Kok berat ureuëng. Peue keuseunangan? Asai menyenangkan ureuëng laén nyang ka seunang, ya. Asai bisa menyenangkan ureuëng laén ka seunang. Meunyoe ureuëng brok akhlak, barô puas geuh asai beumeuilaya gob. Nyan leubeh puas. Ya. Habéh seunang geuh, teukalon gob meujungkak-jungkak aki nyang keumah geuh. Nyan mungken singoh trok, meunyoe trok lam neuraka. Itamong lam syeuruga, ya, mungken geujingeuk keudeh lam neuraka, meuseunang ureuëng geubeungéh dah. Nyan cok, jrat geuh. Geujingeuk trok keudeh tan deundam geuh. Ha, dengki, bermusuhan. Sementara Nabi neupeugah, "Teutab beriman, peureulée beusempurna iman, udeblah dengan menyayangi dan menyintai kepada siapa pun." Nah. Muphom kan? Muphom? Ma ék tapeubuet meunan? Ék. Pasti jaweueb. Nyoe na cara isah syaitan teuboh. Untuk bék jadeh, hai nyan nyoe, tapi keu reutak-reutak tanyoe. Nyan ban cara jaweueb. Woe ka hana jadeh cit. Ureuëng nyang gét nyan meunyoe lagée geutanyoe seumiké, lagée geutanyoe geuh cit. Alah hana geuseumiké lagée cara seumiké geutanyoe. Tapi-tapi nyan keu reutak-reutak tanyoe nyan. Meureutak toh cit. Bék salah cara seumiké, reutak geutanyoe lagée nyan laju. Dan insya Allah hareuga. Dan udeb paleng bahagia keu lagée nyan. Meunyoe kon meunan tanyoe susah udeb. Sabab susah teukalon gob seunang dia. Tapi meunyoe dasar tacintai, tasayangi, nyan pahala leupah jai. Jadi pahala nyan hana meucéh geutanyoe tabak musabah tok. Tanyoe meunyoe brok akhlak, nyoe ubena pahala watée tameuratéb teupape ngon brok akhlak mandum. Kan? Nyoe tanyoe brok akhlak, lidah brok, saát takheun keu gob. Ma ureuëng mupat keu hadiah pahala keu gob. Han sép pahala, cok dosa gob. Óh lheueh nyan, meunyoe brok akhlak, dengki. Al-hasadu ya'kulul hasanah, kama ta'kulun narul hatabah. Keupeue teuma jai that nyang tameuratéb? Lheueh 100, 1000 lom, lheueh 1000, 10.000 lom tameuratéb. Lheueh tameuratéb tamupat jroh, tamupat. Kuboh-kuboh di bawah tamupat. Pakon? Memang seunang menjatuhkan ureuëng laén. I gob hana malée geuh, jatuh marwah, terbunuh karakter, hina dipandang lé ureuëng laén gara-gara lidah geutanyoe. Suram masa depan jih gara-gara lidah geutanyoe tahancurkan masa depan jih. Memang hanya dengan ucapan-ucapan lidah hancur ureuëng laén. Maka wajar keubaikan ureuëng nyan neucok lé Allah, neuhadiah keu ureuëng nyang teuzalimi lé. Peue lom tanyoe nyoe hadapi woe reuteuek ka politik lom. Nyang blah noe kheun blah déh, blah déh kheun blah noe, aléh soe nyang leubeh le pahala teuboh lé, lé keu soe teuk pahala, soe po nyang ka gadôh pahala, hana meutatô soe piléh, aléh deb na ka gadôh, meutatô dib pih tan lé. Ha, pagé. Gob jeuet keu DPR, tanyoe tamong lam neuraka. Gob jeuet keu presiden, tanyoe jak lôb neuraka. Pakon irot lam neuraka? Gara-gara apa? Piléh presiden uroe nyan. Pura baikah na jeuet keu presiden, pane na irot keu jak u blang sigoe ku. Man pakon talôb lam neuraka? Silakan peubuet, makai na beuna ileumèe tadi. Ha, beuna ileumèe ata nyan. Nyoe tanyoe dak peugah lom. Boh ka peugah nyoe, wék lom na jak peugah keu balai berat peugah nyoe politik nyoe keu urusan agama. Ma mupat jeuet. Berbuat zalim jeuet. Payah tamong agama, peutimang agama inan. Agama geupeurunoe cara berbicara sehingga geupeugét kitab Afatul Lisan. Alama agama geupeurunoe adab suhbah, adab pergaulan, kiban teuh hak-hak pergaulan. Lam agama geupeurunoe akhlak tentang muasyarah. Peutimang ata nyan, ndak ada alasan untuk hancurkan atau langkahi aturan-aturan agama di dalam tajalani kehidupan. Akhlak jaga beugét. Ha. Bék sampai mupu ata. Persis lagée ureuëng bloe buntut, keunong tan dosa na. Bloe-bloe buntut kan? Dosa bak bloe-bloe buntut na lagée nyan. Keunong buntut hantom. Ha, bék meunan. Nyan rugoe. Ya, inti jih peue? Di dalam interaksi antar sesama manusia, geutanyoe beuna ileumèe. Ileumèe akhlak, ileumèe nyang geupeugah lam agama geutanyoe, ileumèe haleue hareuem. Ha. Cuman cara jih supaya geutanyoe ék tabersikap lagée agama harus dimulai oleh hati yang saling menyayangi dan menyintai. Apabila hati tidak menyayangi, hati pendengki, nyan han ék taamai lagée ata agama. Adak ureuëng le ileumèe that, meunyoe até dengki, watée berhadapan tinggai ileumèe likot. Hanjeuet sagai seunang gob, hanjeuet sagai rayeuk gob, hanjeuet sagai le mi agam. Pakon? Karena hati. Ha, ék tapeuubat. Karena persoalan até, geujeuet geupeugah, pakon manusia dibermusuhan, han saling menyintai, karena lam até na peunyakét dengki. Karena salah saboh dari lhée boh peukara nyang hana ubat. Nyang kheueh peurmusohan ngon keudengkian. Meunyoe até nyoe dengki, nyan sabe konflik beuh, sabe karu beuh. Han glah-glah karu, han glah-glah paké. Nyang ubé buet dengki lam até. Ureuëng nyang na lam até dengki han kompak. Han ék tapeukompak, sambe peucah. Sabab peugah na lhée boh hai, na peue, na padit boh peukara nyang hana ubat, peunyakét nyang hana ubat. Peurtama, peugah, meusapat dengki ngon peurmusohan. Nyan han ubat, han puléh peurmusohan, kareuna kena komplikasi ngon dengki. Meusapat sakét ngon tuha, nyan han puléh sakét, kareuna meukaleueng ngon tuha. Hai ureuëng ka tuha, teukeunong sakét peue-peue tapeupuléh. Meuhana sapeue pih sakét geuh, peue lom ka keunong peunyakét. Ha. Keunong peunyakét watée tuha. Lheueh nyan, tapeuubat gasien ka. Han puléh gasien meunyoe meusapat ngon beu-o. Ha. Leuen beu-o, gét tanoh beu-o. Ureuëng le tanoh ka na. Le tanoh, sabe-sabe lam tika éh keudroe teuduek, pat geuduek teuduek, pat geuéh teungeut keudroe. Nyang ureuëng nyan taneuk peukaya, insya Allah han kaya. Kareuna meusapat dua boh, lheueh gasien sapat ngon beu-o. Na peugah berantas keumiskinan, peugah. Berantas keumiskinan. Teuta ureuëng beu-o mandum, insya Allah gasien mandum. Ha. Nyan nyang keudua. Nyang peurtama, dalam hubungan ngon Allah, ngon kamoe. Nyang keudua, cara geutanyoe antar sesama manusia beugét akhlak. Karena fahla nyang paleng rayeuk adalah gét akhlak. Ureuëng brok akhlak han manfaat amal keubaikan. Dak le amal keubaikan laén. Teutapi ureuëng gét akhlak, amal keubaikan laén walaupun terbatas bermanfaat. Karena didukung lé fahla gét akhlak. Nyan nyang keudua. Nyang keulhée, an tasytaghila bil ilmin nafi' fil waqi' wa nafsil amri wa huwa alladzi law alimta annahu baqiya min umrika asbu'un lam tasyaghil bisiwahu. Nyang keulhée, geutanyoe tapeusibok droe deungon iéleumé nyang beumanfaat. Tabeurbimbang, geuyue beurbimbang ngon iéleumé nyang beumanfaat, nyang beutôi-beutôi beumanfaat dan beutôi-beutôi teujadi manfaat jih. Kiban cara iéleumé nyan, ukoran iéleumé nyan? Tateukeudi gata siminggu teuk keuneuk meuninggai teuh. Tateupeue siminggu teuk keuneuk meuninggai, peue iéleumé tamita? Na neuk meurunoe ceumeucok? Nah. Na neuk meurunoe peue keunan dipike jak meu-ue? Siminggu teuk keuneuk meuninggai. Nyoe bék deuk teukeue pih tak meu-ue. Na meunan? Hana. Teuntée iéleumé nyang untuk geutanyoe tabeuramal le fahla kiban cara beuampon dosa, kiban cara beuneurida lé Allah, beubeutôi-beutôi geutanyoe seulamat maté, seulamat akhirat. Nyan iéleumé nyang seandai jih sigoe minggu teuk geutanyoe meuninggai, akan tamita iéleumé nyan, nyan iéleumé nyan bék tuwoe tamita. Nyoe taduek keunoe malam nyoe. Nyoe kira-kira taduek keunoe malam nyoe. Peue tujuan? Tamita iéleumé nyang beumanfaat kan? Karena tateupeue droe keu maté kan? Meunyoe hana teuingat keu maté, peue-peue taduek keunoe malam nyoe. Maksud nyoe hana tameuiman na neuraka na syurga. Tateupeue droe teukeue han maté. Peue tapeugah acara nyoe mah? Hék teukeudeh. Ilong hék lôn duek keunoe, ilôn pih hék meusapat keunoe, mupeue that. Karena tapike nyoe tiep maté ukeue bermasalah ke depan, akan berhadapan ngon neuraka dan syurga. Maka tamita iéleumé supaya jeuet keu naseuhat bagi geutanyoe mangat tatu'oh amalkan peue tabeursikap dalam tahadapi masa depan geutanyoe. Maka iéleumé nyan geuyue mita. Maka beutateupeue lé geutanyoe. Wa minal ma'lum annahu idza kana kadzalik la tasytaghil bi ilmin nahwi was sarfi wat tabbi wa amsaliha. Li'annaka ta'lamu anna hadzihil ulum la tanfa'u fi ighatsatika, bal tashtaghilu bi muraqabati qalbika wa ma'rifati sifatihi, fatastaghilu bi tathhirihi minal akhlaqiz zamimah wa alaiqid dunya. Nyoe hana leuboh makna lé. Inti jih, bék sibuk-sibuk geutanyoe hanya ngon ileumèe nyang hana meundesak. Sabab ileumèe nyoe na peureulèe ain, na peureulèe kifayah. Nyang paleng meundesak peureulèe ain. Meunyoe ka seuleusai peureulèe ain, barô peureulèe kifayah. Óh lheueh nyan lom, silakan peusibuk droe ngon mita ileumèe nyang luwah peureulèe kifayah, teutapi seuleusaikan akhlak nyang gèt ilèe. Akhlak zamimah peujiôh, akhlak nyang teucela peujiôh. Bék awai tapeusibuk droe teuh ngon ata nyang hana meundesak, seumeuntara nyang meundesak tatinggalkan. Nyan nyang geutham. Maka ileumèe nyang peureulèe utamakan ilèe phon beugèt peusah iman, beugèt até, beugèt akhlak. Lheueh nyan, barô tamita ileumèe laén. Meunyoe hana gèt akhlak, bahaya le ileumèe. Bahaya. Ileumèe nyan hanya untuk tamah sombong, sagai, ya. Hati yang masih sombong, tambah ilmu, tambah sombong. Hati yang masih dengki, tambah ilmu, tambah dengki. Ileumèe nyoe ibarat ié. Meunyoe itamong bak kayèe phét, akan ipeusubur bak kayèe phét dan le boh phét. Meunyoe ileumèe nyoe itamong bak kayèe nyang boh mamèh, akan ipeule boh mamèh. Maka bahaya ilmu pada pribadi yang gagal akhlak. Roh gohlom na ileumèe nyan hana le beungèh gob, mè gob. Watèe ka na ileumèe ka jeuet keu saingan. Ha, ka beusaing. Meunyoe beureugon sangat geuhormati ureuëng laén roh gohlom na ileumèe. Watèe na ileumèe ka sombong keu soe laén, ka hina geupandang gob. Peue sabab? Kareuna hana seuleusai ileumèe peureulèe ain. Teumasok ileumèe peureulèe ain, ileumèe nyang beukaitan ngon akhlak, nyan peureulèe ain. Beujroh akhlak. Nyan ban. Nyan padub ka? Keulhèe. Nyan ata nyang wajéb tapeubuet, ya. Ha, nyoe keupeuet. Nyang phon bunoe berkaitan kiban cara hubungan ngon Allah Ta'ala. Nyang keudua, hubungan antar sesama manusia kiban cara nyang ka geunaseuhat di Al-Ghazali. Nyang keulhèe, peue tanyoe? Pastikan selesaikan ilmu fardhu ain, baik menyangkut ngon tauhid dan akhlak, beugèt akhlak, beupaih tauhid dan segala kewajiban. Nyan nyang beutôi-beutôi manfaat. Nyang laén peuleungkap. Ha, ileumèe peureulèe ain nyoe ibarat luweue. Ha, ibarat pakaian utama. Meunyoe ileumèe peureulèe kifayah nyan peuleungkap. Tanyoe na jas, na keupiah, na bajèe. Ureuëng inong mulai na ija krông, na bajèe, dudoe na jilbab. Ha, nyan na kacamata, na sebagainya. Jadi peureulèe ain nyoe peuleungkap. Meunyoe geutanyoe na luweue, na bajèe, adak hana sipatu hana masalah, kan? Hai luweue na, bajèe na. Ija krông na, bajèe na. Ha. Cuma tanyoe kadang keupiah na, luweue tan. Na lagak? Jilbab lagak keudéh. Nyang keu jilbab sagai nyang na, laén hana teupeu na, na tari. Meunan lah ureuëng, meunyoe ha gohlom glah peureulèe ain, sibok ngon ileumèe laén, nyan lagèe ureuëng sôk jilbab hana pakaian laén. Ha, sipatu sôk lagak keudéh silop. Ha, jilbab na, laén sapeue tan tari. Ha, meunan di ureuëng agam, kupiah na, dasi na, bajée tan. Ha, sipatu na, leuweue tan, na tari. Ni tari. Meunan lah ureuëng. Ileumé laén dumpeue jeuet. Tapi peureulée hana glah. Nyang beutôi-beutôi beumanfaat keu droe donya akhirat. Ha. Ka. Nyang keupeuet. Meunyangkot ngon raseuki. Dan biasa bahaya manusia hinoe. Ar-rabi' an tuddakhira li iyalika minal qut ma la yazidu 'ala sanah. Ha. Nyang keupeuet, engkau persiapkan kebutuhan untuk pokok, kebutuhan pokok keluargamu jangan melebihi setahun. Le that ureuëng tuwoe keu maté, tuwoe keu akhirat. Bak jiôh that geuseumiki mapan keuhidupan rumoh tangga. Bak seumike-seumike keu peupaih rumoh tangga, peupaih masa depan nyoe, masa depan jih geurudum maté. Hana meurumpok amai sapeue. Maka strategi supaya seulamat akhirat jangka panjang, meunyoe kira-kira kana keubutuhan sithon, peuaman droe laju. Boh keubutuhan kana lapangan keureuja seb sithon, na gaji. Hai buleuen nyoe na takeureuja, buleuen keue na takeureuja. Atau ka lheueh na lah, na tapeusiapkan keubutuhan nyan sithon seb. Meunyoe sithon seb, nyang ka jeuet bék sipeusaha lé. Arti jih, ka jeuet batasi diri peulom leubeh. Nyoe kon 10 thon seb, tapi mantong sibok sit tapike keu ata nyan. 20 thon leubeh seb, tapi mantong nyan saja taseumike. Itu bahaya. Le that manusia jiôh ngon agama. Le that manusia hana geupeutimang agama, bak peutimang hidup nyang leubeh mapan. Padahai dudoe kon sit, geupike-pike sagai, susah-susah sabe sit. Lam ulée seumike kiban udeb leubeh mapan, leubeh paih, leubeh seunang, leubeh macam-macam lah. Nyan lam ulée, watée tapareksa, gasien han kaya-kaya, susah han seunang-seunang, sibok han habéh-habéh, heuet hana trok-trok. Ha, nyan nyang keunyataan. Teutapi lam ulée sabe. Iban sit, batasi diri. Bahaya apabila na lam pikeran udeb nyoe meusti kaya. Leupah bahaya, akan menghalalkan segala cara. Meunyoe jeuet keu peujabat, roh lam korupsi. Meunyoe gadôh lapangan keureuja, roh tameukat sabu-sabu. Pokok jih terjebak kepada menghalalkan segala cara karena berpikir mesti kaya. Kiban sit siap miskin, kaya alhamdulillah. Karena mesti. Wai uroe nyoe asai ureuëng gasien minder keudeh. Peue teuma nyang kaya kadang gob geuh ilée. Kaya geuh nyan bak carông-carông baru peungeuet gob. Teuka peungeuet gob hai thée. Dia keugoyangan. Ya, kadang meunan kaya. Boh keupeue teuh kaya meunan? Maka ingin selamat akhirat, ikuti nasihat Al-Ghazali. Jangan mesti kaya. Karena Rasulullah pun peugah, "Allahumma ij'al rizqa ali Muhammad kafafan." Ya Allah, jadikan rezeki ali Muhammad cukup. Meunyoe geutanyoe beutôi-beutôi beujeuet keu umat Nabi Muhammad, nyan ka lheueh neumeudoa lé Nabi, pasti cukup. Tapi ikuti gaya nyang ka neupeugah lé Rasulullah. Pasti cukup. Allah punya cara tersendiri neubantu. Ha. Maka hal uroe nyoe nyang takalon jeuet keu anco agama, hana soe peureumeun keu agama, karena umat Islam sudah hidup materialis. Terlalu menghargai materi. Orientasi udeb materi. Sang-sang ureuëng gasien nyoe hana yum, hana harga, kon ukuran mulia dan hana mulia bak agama. Padahai Nabi geupeugah, tanyoe tahormati sidroe ureuëng, tatakzim keu sidroe ureuëng kareuna kaya jih, gadôh dua peureulée agama. Tapi karena agama. Silakan kaya, tahormati gobnyan karena gobnyan ureuëng meuiman, karena gobnyan ureuëng Islam, hana peue-peue. Tetapi tahormat, kagum karena kekayaan gobnyan, nyan dua peureulée agama gadôh. Jadi bék orientasi materi, orientasi ilmu. Kaya ilmu, kaya akhlak akan membahagiakan untuk selama-lamanya. Kaya harta nyan berpisah dengan berpisah nyawa ngon tuboh. Peue teuma tanyoe kaya that? Na kaya kan, udeb that kan? Begitu maté ka tagok mandum-mandum. Ha, ureuëng maté na rumoh geuh? Hana. Nyan tanyoe jak bak ureuëng maté tanyong pat rumoh almarhum. Nyan salah cara tanyong. Mana bubu ka ata gampông. Meunyoe ureuëng muphom tanyong pat rumoh almarhum, pasti geujaweueb almarhum hana lé rumoh geuh. Pajan ka hana lé, watée meuninggai. Soe po nyan tawaréh. Ha, hana rumoh lé almarhum. Rumoh masa udeb almarhum, makna jih. Ya, pat rumoh masa udeb almarhum. Ya, inan. Inoe na rumoh almarhum, hana lé. Rumoh geutan, lampôh geutan, sapeue hana lé. Mandum rhot keu waréh. Ha. Maka, peugah nyang keupeuet, bék paksakan. Ingin selamat, adak jeuet peugah nyoe kan wajéb. Ha, bék paksakan leubeh dari sithon. Seb sithon, nyoe ukuran sithon seb, bék peuleubeh lé. Kiban cit, cok harta nyan, pakai kirém u akhirat. Nyoe sithon ka seb. Nyan bék meukriet-meukriet lé. Kirém aju keudeh u akhirat, aju keudeh. Pat seumeujih hana lheueh meuseudeukah. Pat ureuëng meuhajat bantu. Ha, untuk kirém u akhirat. Siap meunan. Ikeu latih. Itu meunan. Pakai. Iya keu seunang. Iya keu bahagia. Iya keu tamong syeuruga. Nyan saban peugah roh han ék tamong syeuruga. Meunyoe peureulée nyoe naseuhat nyoe bahagia donya akhirat meunyoe ék taikuti. Meunyoe ingin membahagiakan diri, ikuti mantong. Insya Allah ngon nyan bahagia. Hana peue-peue. Keujeuet nyoe meuseudeukah beuleu-leu deh. Ha. Nyang keudroe teuh saban. Geutanyoe kon, padahai teuh harta teuh untuk ukuran sithon leubeh untuk kewajiban rumoh tangga. Meuhan seb kana gadoh taikot model, rupanya seb. Peue-peue nyang iteubiet ata barô beurhot keu geutanyoe mandum. Hanjeuet keutinggalan, meunyoe igoe ibloe yue 500 geutanyoe watèe nyan. Kiban bèk keutinggalan. Nyan seb, meunyoe lagèe nyan, nyan sabe susah udép teuh. Ha, nyan tateumé meuseudeukah u akhirat. Adak na, bacut agak. Nyang keudroe teuh hana dudoe, kubah i donya inoe mandum. Kiban cit nyoe meuseudeukah u akhirat, nyang keudroe teuh nyang beuleu. Akai nyang kana sikat tadoe. Hai sikap nyang kana, meunyoe untuk meuseudeukah u akhirat nyang keudroe teuh kamoe oh akai teuh. Pasti nyang paleng ubit lam kawan na meuseudeukah kayôh. Kayôh? Tapuli ya. Meunyoe péng nyang paleng ubit lam kawan tahu. Nah. Kok lima, na oh 500 ôn gri ye. Oi, ka geuh nyan. Tok ôn 1000. Tok ôn 2000. Rhot ôn 5000, kana hana ôn 2000. Halah ka geuh, 5000 ju keudeh, kana hana ôn 2000. Keupeue? Keudroe lôn uroe akhirat. Neuk bloe syeuruga. Padit bloe syeuruga? 2000, 5000. Ci keu nyoe bloe cindoi, 100.000 pih. Pulo maté uroe patah. Teukalon nyi muka cindoi, adak jeuet geurubah cindoi geubloe keu gobnyan geupoh rumoh. Nyan nyoe keumpeuet. Tapi meunyoe untuk meuseudeukah, sika meunan, sika ubit tapi lé. Keupeue? Keudroe teuh. Tu u akhirat neuk bloe syuru padit 2000. 2000 rupiah. Ha, jeuet leubeh kan. Hai ék-ék kon seudeukah. Kok puih ék, dolar meusaloi ék lom yo kan. Tapi nyang hai ék-ék keu seudeukah. Ha. Hana tau inflasi seudeukah. Peue laén sikai inflasi, yum nyoe kai ék, dumpeue barang ék. Nyang hana ék peue? Barang akhirat na tu. Barang tu kirim seudeukah. Jadi nyan peuet peukara nyang peureulée menjadi sikap tanyoe, nyan naseuhat Al-Ghazali. Dan nyan rayeuk that hikmah, meunyoe ék taikuti lagée nyan beuruntung. "In ahsantum ahsantum li anfusikum." Kalau kamu mau bersikap baik, itu untuk dirimu. "Wa in asa'tum falaha." Han tatem menganiaya diri sendiri. Ha, maka peuet peukara. Nyan peuet peukara nyang meusti tapeubuet. Nyoe malam nyoe hana tapeugah nyang tinggai lé. Takot ilôn pihak ilôn peugah, ilôn pihak ilôn deungoe. Saba-saba hai dia. Ha, jadi peuet nyan ilée beutingat. Nyang phon peue? Ha, dalam berhadapan berhubungan dengan Allah, pakiban nyang seunang lamiet dipeubuet bersikap di ateueh geutanyoe, meunan lah geutanyoe tabersikap ngon Allah, artinya seumatéh mantong ngon Allah. Cari kasih sayang Allah. Semoga menjadi hamba-hamba kesayangan Allah. Amin. Yang kedua, dalam berhubungan dengan manusia, bersikaplah peue nyang seunang ureuëng laén bersikap keu geutanyoe, lagée nyan lah tabersikap keu ureuëng laén. Pakiban seunang ureuëng laén jipeubuet keu geutanyoe, meunan lah tapeubuet teuhadab ureuëng laén. Ha, bék tabalek. Ha, akai nyang kana geutanyoe bék tabalek, yaitu nyang paleng tagalak jipeubuet lé gob ateueh geutanyoe, nyan nyang han tatem peubuet ateueh gob. Nyang paleng beunci peubuet peulaku lé gob ateueh geutanyoe, nyan kheueh tapeulaku ateueh, nyan akhlak brok. Nyang keulhée peue? Pastikan ileumé nyang bermanfaat, ileumé fardhu ain, nyan pastikan beuseuleusai. Dan beutatu'oh standar fardhu ain nyan. Fardhu ain nyan kon fardhu ain kitab peurukunan tatu'oh sekedar sembahyang, tetapi tauhid beumeucapai standar sah keimanan geutanyoe. Fikah, peue nyang wajéb tateupeue, beutateupeue. Tasawuf menyangkut dengan akhlak dan hati, nyan wajéb tateupeue. Ha, beumeucapai standar dan ukuran droe. Nyang keupeuet peue tanyoe? Ha, untuk kebutuhan keluarga, apabila ka meuleubeh setahun, nyan coklah pakai untuk beramal. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam.